Popo reni, ika, i Mister Manalo, ay ini pu, ing kayabe ning asawa na. Ne? O neng balaku pu nandin, yakung puntalan da. Ngeni pala, i Aljur. Balaku yakung atsu la keni, nya minta la keni, tinuki la, balaku pu yakung puntalan da, ali pala i Aljur. And of course, baku pu kalinguan, deng kanaku pung pamilya, atsu la keni, headed by my wife, Cherry. Minuli la pa pu reng anak ku, ne? Metung a pung US Marine, saka metung a US Navy. Aku ing kanakung anak a Kevin, na yang pinaka magobra keni pung gagawan ta ngeni, mapagal na mapagal. Tapung metung a anak ku, melakwan ya pa pu keng abroad. E, uling magaral ya. E, yan pu ing mumuna ming diling isipan kanita. Pero balu pu ing sabla, balu pu ing sabla, deta pung e pa pamakakilala siguru kanaku, pakilala ke pung pasibayung sarili ku, aku pu i General Oscar David Albayalde. Dating chief na ning Philippine National Police, panahon na pung former President Rodrigo Roa Duterte, na ngeni atsu pu keng Netherlands. Sana pangadi taya pu, bang kanita pu mikakatawan ya pang masalese at masikan a pangatawan, ne, pangadi taya pu, lalu na pu reng kekatamung brother keng Muslim pu keng Visayas, pangadi taya pu ing kekatamung dating presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ne. E ku na pu balu nung nanung sabian tamu, e, uling dimdam yu na ngan pu, e gana-gana. Ne? Balu yu, metung namu pu ing kutang tamu pu siguru keng sarili tamu. Tayu ba'y handa na sa pagbabago? Bisa ta na pu bang magbayu? O bisa ta na naman metung a term makanyan? Yan na naman pu yan, tandanan tamu pu. Ne? Tanda na pu, Angeles. Pane mi pung ulit-ulitan ini, manyad kami mu pung metung a term kekayu. Metung mu pung term, dinan yu ke mu pung chance para pakit mi na ing e gana-ganang sinabi mi keni, gawan mi. Ala ke pung pangaku kekayu, tandanan yu, ala ke pung pangaku kekayu kening bengi ngeni na e mi gawan. Uling yaku pu, e ku pu metung a politician. Metung ku pung militar. Sabi da, disiplinado ku. Andiyan ku't nangan yu pu reng anak ku, tutu. Metung ku pung disiplinarian, diyan ken pung bale, istriktu ku. Pero, ikit yu naman pu nung nanung milyari keng pamilya ku, ila ngan pu masalese la kabiayan. Ne, kalupa na pu ing sinabi nang Vice Amos nandin, kareng pung aliwang lugar kekatamu, aliwang bansa, nanu pu waring peglaban da ren? Disiplina, integridad, prinsipyu, ali pera. Ala ya pung problema ing pera, tandanan yu.